Ida Sang Ida Betara Mahadéwa, sami sarwa putra sarwa kumara, rauh-rauh utusan Déwa. Lantur-lantur utusan Ida Betara Wisnu. Sarwa ireng, sarwa ireng, pangrauh jani, sarwa gagah. Panguntat, panguntat utusan Ida Betara Siwa. Rauh sarwa babusana pancawarna. Raris, raris, siagayan di Kruwus mungkin. Betara Sakti, Betara Sakti, Dalem Sidakarya. Maka pamaripurna, maka pamuput sahananing karya sane katalem ri Betara Sakti. Awas, awas, sira Dalem Sidakarya. Sawat. Wiparaya. Wiparaya, mula biaksana sina. Kohana mrikana. Inggih, inggih. Kawitin, kawitin. Sang mata gegawan. Tangkil, tangkil, Ida Sang Hyang Widi. Mangku penyangku sepengarauh utusan Ida Betara. Muncul sira utusan Betara Iswara. Sami-sami mapusana petak sarwa gegawan bala putra bala putra. Wah, lawan niki Dalem Sidakarya lamakana pamangulu. Wah, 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 wah. Sing jantan, aja sing jantan. Inggih, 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 Ratu, Dalem Sidakarya niki utusan Ida Betara Iswara. Saking Purwa Desa. Utusan Ida Betara Swara, Iswara. Inggih, inggih, akadi sapunika atur-atur utusan Ida Betara Iswara. Saha jangkep antuk gegawan. Inggih, raris, raris majanjing. Sang pinaka utusan Ida Betara. Lumaris mangkin utusan Ida Betara Brahma. Sarwa abang ikang busana tangkil. Ring gong Ida Dalem Sidakarya. Sane sampun ngranjing ring jeroan mangda malinggih. Malih bos-bos jagi katur panyapa ri sajeroning pangadur karya. Samya, samya prapta bumi busananta. Saking endi kaya kita, apa prayojananta dateng berangke, nyang apa bagi nang kono. Ora. Matur, matur, matur. Matur, matur ring Ida Dalem. Om. Utusan Ida Betara Wisnu. Titiang rauh utusan Ida Betara Wisnu nyarengin sang awangun karya. Titiang ngaturang pala bungkah pala gatra. Wah, yen mangkana suksma kita ngaku utusan Ida Betara Wisnu. Ngranjing, ngranjing. Inggih, raris ngranjing. Lantur malinggih ring ajeng. Nah, pemuda, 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 pemuda. Apa sana mantu apa sekarang? Matur, matur ring Ida Dalem Sidakarya. Ratu Dalem Sidakarya. Titiang saking Tengah. Titiang utusan Betara Siwa. Jaga ngarya undangan karya. Apa kamu lawan apa? Apa, apa? Pala bungkah, pala gantung. Hah? Yan mangkana nak merangin, merangin, bukan merangin. Apa lo? Hah? Enggak.